Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. BJP yakar phainai rok chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP yakar phai Tipra Motha phainai rok chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Tini bo bodol yakarwi Tipra Mothani bana rom phaimani khlaikha. BJP ni phaimani se chwng. Bisi bwswk rwgwi BJP khlai tongmani? Chwng de, chwng je cholo patlai, o 2018 ni simi chwng patlai lenai patlai BJP khai phaimani. Bo barjao tongwi samung khlai phaimani? Chwng nini dayitto tamo tongmani aphuru? Mane ang booth committee phle. Bwswk nini yaktwi khorok bwswk voter sui phaikha tini? Tini 10 voter chwng pass family. Tamo naharmungno naharwi phaimani kwlaikha Tipra Motha? Chwng de, chwng actually, chwng Bubagrano hamjak phaimani se. O thansa ni mane no chwng hamjago. Chwng mungsa naiya, chwng hamjak mungsa naiyo, PR naiya hini de. Chwng obo se naiyo, chwng gaham haya. Abo de bade kok khujak swngjak phano chwng hamjago. Obo se, chwng kunu tam nangya tongtho. Chini asoi bisoi, bipod apod daiyo, chwngno kok khujak swngkha khe budi khujak porengkhe chwng obono hamjago. O thansa no hamjagwi chwng chajago tini, oro BJP yakarwi chwng Mothao phaio. Bo kamini? Chwng Sayakmar parani. Nini mung khai dara? Chini samuno Tipra Mothani party office o. Tini kuno othocho program bo kwrwi, borok nije, nijini khusi babe ani da Purno, chwng age hoite bo ek loge choli laio. Ebong bo dirghodin dhore 2018 ni simi ani logeo BJP o tongo, ang BJP yakamani poreo bo BJP o turukha. Hingke tabuk Bubagrano hamjagwi je chini o elakani bidayok, Sabka Saath Sabka Vikas, sudu bini jatiyo, jati bikas, bini jatiya, bini atiyo bikas, ebong bini bekti bikas wngo. Tini gorib borok rok tini rega kwrwi, income kwrwi, sujog subida kwrwi, diner por din tini jati somproday bibhinno bhabe je ekta sorojontro cholwi tongo, kuno bikas khlai maya. Tabukbo chini elaka o current kwrwi, twi kwrwi, oboni bagwi chini borok naikha bini khuktwi to norok khna khna borok kichu naiya. Ekmatro Bubagra je thansani mario chini borok rokno je tola kwswgwi ba tola kwlai tongnai rokno kuchugo tisanani bai Bubagra samung tangwi tongo, borok bono Bubagrano hamjagwi tini Tipra Motha phaikha. Sir, agi no naharwi naikha hwnkhe Bubagrano aswk khaino lukurok hamjagwi twi torma hai khe je nukjakmani yagulo tabuk laithangnai no jora naharkha hwnkhe Bubagrano hamjakmani marirok bobo hai khe nuhur? Bubagrano diner por din, diner por din ageni naikhe tabukbo Bubagrano borok hamjai tongo. Ebong goto 2023 nirbachono norok to kaham khe sio, Bubagrano borok hamjakjak, ebong jar karone Tripura rajyogo vote ni percentage 64%, BJP rok jara bortoman sorkar tongnai rok matro 35%. Er pore bo chini vote baga bagini bagwi tini borok sorkar khlaikha, chwng bibhinno bhabe ekta borokni sorojontro khlai. Agami dino chwng obo sikha mankha. Ebong nischit agami dino Bubagrani sorkar Tripura rajyo sorkar wngnai, Tripura rajyoni sobse party kotor Tipra Motha party wngnai. Tipra Motha party sara kuno dino o Tripura rajyogo kuno sorkar borok gothon khaima glak. Tipra Mothani netritwe Tripura rajyoni CM wngnai. Ebong kaisa kok sana tongo, ang protek meeting o sago, mui songwi son nango, mangso ba je kuno daluk moso hui cha phano son nango. Chini Bubagrani party khe, chini o Tipra Motha party khe som hai se, kono din som sara mui thoya, ebong Tripura rajyogo Tipra Motha sara sorkar bo khaimya, abo nischit, abo poriskar, ebong tabuk Tipra Motha party sudu Tripura rajyo porjonto simaboddo ya. Sara Uttor Purbanchal, North East porjonto chini party tabuk Manipur, Assam, Meghalaya, chini mukhyamantri porjonto tongo, kwbangma MLA tongo, sara Bharat borshoni nini parliament ni speaker rok porjonto, kwcham speaker rok porjonto chini dolo phai tongo. Bibhinno bhabe MLA kwbangma tongo chini, tamo montri kwbangma tongo, mukhyamantri porjonto tongo. Agami dino Tripura rajyo bo mukhyamantri wngnai, ebong Bubagra je bhabe sara Tripura rajyo North East ni chini jara kongthai bara rok Mongolian rok ni bagwi je bhabe samung tangwi tongo. Chini borok rok chwng oro tini pahari Tripura, Chakma, tini Riyang hi obo khailai tongo. Baire thangkhai chwngno joto boi chino Chinese, momo, bibhinno bhabe insult khlai chini Mongolian jati rokno, Tripura rajyoni jara Indian citizenship tongnai rokno chwng Indian hi sai porjonto borok kintu chwngno er pore bo thata moskan khlai chwngno je bhabe agat khlai chwngno khun khlaio, murder khlaio, je bhabe chwngno harassment khlai tongo, oboni protibad ekmatro Tipra Motha khainai ebong Tripura rajyoni borok theke suru khe North East ni borok porjonto Bubagrani upor tini biswas largwi tini chini North East party bo twi riwi tongo. Agami dino o party sara North East mangya, sara Bharat borsho porjonto, Bharat borshoni kuchuk achuk thaio, tini Delhi o sobo achuknai, obono porjonto Tipra Motha nirdaron khainai ebong North East party nirdaron khainai. Hambai.